Nii ja tere tulemast kõigile siia tänasele sünnipäeva webinarile. Ma vaatan korra üle ka, et hääled oleksid kõik maas. Nii. Ja palju-palju õnne kõigile Unistuste Aiaklubi liikmetele, kes on klubis juba liikmed. Palju-palju õnne. Meil on siin väike šampuse pokaal ette valmistatud. Falk kohe lööb korgi maha. Ja hakkame siis, lööme korraks klaase kokku ja hakkame siis pihta tänaste õppetundidega, mida siis Unistuste Aiaklubi liikmed on meiega täna jaganud ja jagamas on, et meil on päris mitu otseosalejad, kes tulevad siis rääkima oma kogemustest ja mõned on ka siis nii-öelda saatnud oma kirjalikud jagamised, et kes ei saanud täna tulla. Ja meil on üllatuskülaline ka siin nurga taga. Kohe hüppab välja kes on üks tubli Unistuste Aiaklubi vedajaid, samuti minu ema Reet Paalasalu, kes vastab siis väga suure hoolega kõigile teie küsimustele, kes siis Unistuste Aiaklubis oma küsimusi ja aiateemasid siis lahkavad. Nii et ootame, kuni pauk lendab, et saaksime siis tänase webinariga alustada. Nii, kas Ma te ei tea, olete kas valmis? mulle kunagi sõna antakse, aga ma võtan ise. Ma tahtsin teile naised ütelda ja mehed ka, kui peaks neid olema siin sees. On. Et mul on maru hea meel, et mu laps või lapsed on selle Unistuse Aiaklubi loonud. Et see ei ole mingi tühi põhukott, see on nagu sisuline asi ikka Eesti Vabariigi pinnal, et see on ainulaadne lugu. Ja nii palju, kui see Mariakene vedada seda viitsib, vanaema on vana, ei jõua enam vedada, aga ma loodan, et ta viitsib veel aastaid seda vedada, et seda Eestimaa aianduselu nagu tõsiselt harida, sest see on väga selline hell teema momendil. Ehk riiklikul tasemel seda ei eksisteeri kahjuks. Ja mul on hea meel, et inimesed on aru saanud, et siit saab midagi. Võtke seda siis, ärge lihtsalt olge siin, vaid võtke sellest asjast kõik, mis võtta annab. Nii kaua, kui mul pea töötab, võtke ära. Jah. Nii. Selle panen purki, nii et palju õnne kõigile. Ja aitäh kõigile, kes siin õnnitlusi saadavad ka meile siia chatti. Vaatame, kas see kork lendab või ei lenda ükskord. Kas te olete valmis? 3, 2, 1, palju õnne! Nii et valame välja ja kohe-kohe läheb siis lahti ka päris. Sumbaal, palju õnne, naised, mehed ka. Nii, palju õnne, palju õnne, virtuaalne klaasik kolks teile kõigile. Kraapige seda maad nagu hoolega. Palju õnne. See läheb paremaks, see ei lähe halvemaks. Proosid. Iga päevaga paremaks ja iga päevaga oma aed ilusamaks. Palju õnne. Kas teil on ka midagi? No vaata. Näed, seal on kõik juba lehvitavad. Aga väga tore. Läheb nüüd kraapima tagasi. Nii, aga hakkame siis, ma lasen su välja siit. Aitäh, tšau, have fun. Ja hakkame pihta siis tänase sisulise poolega ka koos pidulise meeleoluga ja kogu sellega. Ma jagan sulle slaide ka, me oleme siin hoolega ette valmistanud koos klubiliikmetega, koos kõigi osalejatega, tiimiga sulle siin toredaid slaide ja jagan sulle neid ka kohe ja hakkame siis pihta, et täna on see nii-öelda see ametlik päev, kus Unistuste Aiaklubi saab 6-aastaseks ja täna me jagame siis olulisi taipamisi, olulisi õppetunde klubi liikmetelt ja me proovisime valida need õppetunnid sellised, et sinul oleks ka algaja aiapidajana kasu või siis, kui sa oled juba edasi jõudnud aiapidaja, et sa saaksid ka sellest kasu, et kuidas siis neid vigu aia planeerimisel, aia kujundamisel ikkagi paremini veel vältida, teadlikumalt vältida. Keegi kuskil kommenteeris väga hästi, et miks tuua vigu välja, see ju tõmbab alla. Ja ma saan sellest väga hästi aru ka, sest et see võib olla näpuga näitamine, näe, sina oled selle vea teinud. Tegelikkuses see on hoopis vastupidine. Miks me neid vigu välja toome, on see mitte sellepärast, et näidata sulle näpuga, et näe, sa oled teinud selle vea, sa oled mingi totu, vaid see mõte on selles, et kui sa oled nõus oma viga jagama, siis see on tegelikult sinul poolt väga-väga suur abi
teistele, sellepärast et teised inimesed, teised aiapidajad saavad selle vea jätta siis võib-olla tegemata, teadlikult tegemata, ehk siis vigade toomise mõte ei ole see, et me näitame sulle näpuga, vaid vigade toomise mõte on selles, et teised saaksid sellest siis palju-palju rohkem kasu. Ja mis me täna siis teeme? Täna teeme sellist asja, et klubi liikmed jagavad oma kogemusi, oma õppetunde, oma edulugusid ja lõpus on ka siis küsimuste osa, kus sa saad ka oma küsimusi veel siia jätta, pluss siis ka kingitus otse osalejatele, kus ma jagan siis ka ühte tasuta materjali. Ja lõpus tralala tuleb meil ka välja see võimalus, kuidas sina saad koos meiega edasi minna, kuidas sa saad meie tiimi abi ära kasutada ja loomulikult selleks on siis täna Unistuste Aia klubi, kuidas sa saad Unistuste Aia klubist võtta maksimumi ja enda aia heaks nii-öelda tööle panna. Ja selleks, et sa tänasest võimalikult palju kasu saaksid, ma soovitan sul võtta märkmiku, paberi, pliiatsi, kirjutada üles, isegi kui sa oled mitmendat korda sellistel webinaridel käinud või isegi kui sa oled juba Unistuste Aia klubis, siis alati on midagi uut, mida sa pole varem võib-olla enda jaoks kinni püüdnud, arusaadavaks teinud, mis tuleb uuel korral hoopis teistmoodi. Nii et kui sul on võimalus, siis ole täiega tänasel webinaril kohal, et sa saaksid võimalikult palju kasu sellest. Lühidalt minust ka, kes ei ole minuga varajasemalt kuskil tuttav olnud, siis mina olen üles kasvanud siin Palusalu aias lillepeinarde vahel nii-öelda neid kujundades, neid rajades, kusjuures see koht ei ole olnud kogu aeg selline ilus lilleaed ja iluaed, vaid see ongi vanast taluaiast muutunud sellest unistuste aiaks. Ja õppinud ma olen nii Eesti Maaülikoolis kui ka Viini Maaülikoolis mõlemas siis maastikuarhitektuuri ja töötanud juba ülikooli kõrvalt siis eraaedades, ka ülikoolis tuutorina, siis Viinis tuutorina ja aianduskeskuses, samuti ma olin Viinis siis püsikute poole peal just nii hoolduse poole peal, kliendi nõustamise poole peal. Sellist ametlikku tööd ma alustasin tegelikult Saksamaal aiakujundajana, kus ma siis töötasin ühes puukoolis, kus tegeleti nii aiakujundusega kui ka siis maastikuehitusülesannetega kui ka taimede kasvatusega. Ja 2018 me lõime Palusalu aiad OÜ, kus me siis tegeleme tänaseni aedade kujundamisega, hooldamisega, koolituste läbiviimisega nii koha peal kui ka siis veebis ja aega säästvate aiatööriistade maale toomisega. Ja tänaseks, no see number on ikka veel siin see 100 on ju, tegelikult me oleme tänaseks kindlasti üle 100, ma arvan, et see aedade arv on juba nagu lähedal 200-le, mida me oleme siis rajanud, kujundanud nii paberil kui ka siis elluviimise teel. Ja 2019 siis sündis Unistuste Aia klubi, kus siis sai alguse nii-öelda paljude aiapidajate teekond oma parema aia poole. Meil on peres 4 väikest last, olen abielus, minu abikaasa oli siin hommikul jah, just alguses ka juures, tema on sakslane. Ja miks ma seda kõike teen, miks me kõike seda teeme, et ma olen täiesti veendunud, et Eesti aiakultuur on võimalik viia uuele tasemele ja see, et sina täna siin oled, on ka sinu suur panus just enda aia kaudu viia see Eesti aiakultuur järgmisele tasemele, sest et muld on meil väga hea olemas, meil on kasvutingimused väga head ikkagi olemas ja me peame lihtsalt natuke saama mingit struktuuri, mingit juhiseid, kuidas seda asja teha ja siis need õiged taimed sinna aeda saada ja siis see asi hakkab juba minema peaaegu et iseenesest. Ja siinkohal me jõuamegi juba nende taipamisteni, ma korraks vaatan ja luban Maria nüüd kohe Maria eetrisse ja meil on täna siis külaliseks mitu klubi liiget ja esimene ongi Maria, kes on olnud 2024. aastast klubi liige. Ma vaatan kohe, kas ma saan Marial siin jagamise ka ilusti sisse ja hääle korda. Nii, vaatame kohe. Nii. Nii, vaata Maria, kas sa saad hääle panna? Ma küsisin, et sa võtaksid selle mikrofoni lahti. Sain lahti, jah. Nii, tere tulemast, Maria, mul on väga hea meel
tervitada ja palju õnne meile kõigile. ja palju-palju õnne ja räägi natukene sellest ka, et kus su aed asub, natuke enda aia taustast, enne kui me selle taipamise juurde läheme. Et see oma aia muld on oma aia kuld, see on väga-väga väärt taipamine ja seda väga paljud alustavad aiapidajad, noh, ma ütleks, et ignoreerivad või teadlikult ei tea, mida see siis tähendab. Ja räägi natuke sellest, et kus sul see aed asub ja kuidas see mulla teema on sinul nii-öelda just nagu fookusesse tulnud? Minu aed asub sellises sooäärses kohas Setomaal. On nagu selline org ja see on tavaline setutare ja selle juurde kuuluv krunt, pisikene 1000 ruutmeetri suurune umbes, natuke suurem. Ja lihtsalt meil on seal maakodu, mehe juured on sealt kandist pärit ja hakkasime tegelema oma maakoduga. Ega seal mingit iluaeda ei olnud, sest pigem olid seal kartulimaa ja köögiviljaaed, mis oli. Ja ega mina ka ei mõelnud algul mingit iluaeda teha. Aga juhtus nii, et mind hakkas huvitama selline kasti kasvatamise peenrasüsteem ja muidugi ma ei arvasin, et parim asi, mis teha on ikkagi osta seda mulda ja pista sinna kasti sisse. Mitte ka kuskilt oma põllumaalt seda otsida või sinna panna. Ja siis meil oli nagu ehitus kogu aeg see renoveerimine pooleli ja meil oli vaja nagu kusagil utiliseerida vanad palgid ja selline lauamaterjal. Ja meil oli selline nagu kraavitaoline lohk seal põllumaa peal ja sinna kogunes kogu aeg vesi, vaata sooäärne ka. Ja siis mõtlesin, et oleks hea seda kõrgpeenart teha. Et panna sinna, pannakse alla ju need palgid ja peale pannakse siis muld. No aga mulda ei võtnud ma mitte oma põllult, vaid tellisin selle mulla koorma autot. No väga lihtne oli ju tellida ja siis katsime selle mullaga nii nagu ette nähtud on. Aga lõpptulemus oli see, et muld oli küll see nii-öelda sõelutud ja nii, aga oli täis seemet, võõrkakart ja ma ei tea, mis seahernas, mis asi see seal oli. Et kõik kohad said seda täis siis. Lõpptulemus oli selles suhtes kurb. Ja meie aed tegelikult sinna, kus ma aeda hakkasin rajama, tuli nagu rohkem nagu poja palvel, et saaks kerge jalaga või puhta jalaga minna sinna sauna. Ma näitan korra seda pilti ka, mis seal enne oli, kui ta mul nüüd ära laeb. Oota, sa võid rääkida, ma otsin selle pildi, millegipärast ta ei lae mul praegu ära. No see oli nagu peale ehitusjärku seal, oli renoveerimine, muutsime seal asju natukene ja lõpptulemus oli see, et oli väga künklik ja maapind oli üles küntud, sealt oli nagu ümber pööratud, savi oli kõik väljas ja nägi üsna kole välja, silusime ära küll, aga lõpptulemusena ilusaks nüüd seda aeda küll ei saanud. Ma küll viskasin mõnda kohta natuke karikakraseemet ja et need septikud kaotada, vaata, seal on need veetrassid ka pandud. Et neid nagu kergelt varjata ja siis nagu hakkasin nagu mõtlema, et mida võiks teha, aga poeg ütles nii, et võiks ju ka midagi ilusat teha, et mina ütlesin, et ma olen nii vana, et poja, mina küll ei jõua siin midagi hakata kaevama ega tegema ja tema ütles, aga vaata ümbruskonnast, äkki saad kedagi sellist, kes nagu tunneb asja. Ja siis ma sattusin nagu teie lahtistele aiapäevadele, see oli 23. aasta august. Ja siis ma nägin teie aeda esimest korda ja mulle see selline nagu loodusega kooskõlaks looduslik aed, inglisepärane aed nagu meeldis.
ja mõtlesin, et ahaa, astusin kohe samal päeval juurde sulle ja ütlesin, et kuule, Maria, et poeg käskis mul teie kliendiks astuda. Sa hakkasid naerma, et kohe käskis ja noh, nii siis juhtus. Et ma tõesti esialgu hoopis rääkisin sinuga läbi, et tule vaata, mis seal aias teha. Aga ma olin ise ka ikkagi aiahuviline ja siis ma sain sünnipäevakingituse pojalt, sain selle 6-kuulise aiakujundusplaani programmi koos retriidiga. No ja sealt siis nagu see minu algus sai nagu aia tegemise jaoks, et enne oli ka seal, mis seal oli, aga ega mind väga ei häirinud, aga see poja ütlus seal pani nagu mind nagu mõtlema teistpidi, et kõik ei pea olema nii, et mis tuleb, on kohe ilus. Jah, ja üks asi, mis ma võib-olla siin sinu krundi puhul veel tooksin välja, on see, et kuna siin oli see septik rajatud ja kõik see trass ja välja oli toodud siis see savi, ehk siis see savi oli siin koha peal probleemiks, aga see oli siis lõpuks see, millega me hakkasime nii-öelda tööd tegema, et see asi hakkaks toimima, et sinna üldse peale midagi saaks on ju teha. Jah, oli küll. Paar sellist varasemat pilti sinna sauna poole ja täna, ehk siis see oli nüüd suve hakul, nägi see pilt hoopis teistsugune välja. Ja muidugi muutus on väga suur, muidugi nüüd võib tõesti rahumeeli ka suurlinna laps minna seal palja jalu kas või, aga noh, eks nemad kardavad ju konnasid ja igasuguseid muid putukaid. Tuleb ikka madalal muru hoida, et linnalapsed pääseks sauna. Aga räägi nüüd natuke sellest taipamisest veel, et kui sa said aru, et see muld on oma aia kuld, kuidas sa siis täna oma mullaga aias ringi käid või kuidas sa sellega toimetad? No loomulikult ma nagu ei too sinna enam mingit muud mulda juurde ja selle esimese istutusala, mis tegime siin nagu näha siin just see suurem, siis seal jäi ikka kõik oma muld alles ja tuli välja, et see muld ei ole sugugi kehva, kuigi noh, ma arvasin, et ta on kehva, sest kui Reet ja Falk siis istutasid sinna neid asju, et tegid seda tööd, siis tuli välja, et nii mõnigi koht on hea ikka puiengi jaoks, ikka teise jaoks, et peab tegelikult ja siis nagu saingi aru, et tõesti ongi nii nagu seal aiakujundusplaaniski või seal programmiski õppisime, et igale taimele on oma kindel koht, et ära vali sinna midagi valet, et kui sa valid niiskele aia kohale kuiva aia taime, et see siis kasvama ei lähe, et tuleb valida ikka vastavalt oma aia tingimustele see taim. Et see on see kõige suurem taipamine ja raha sääst mu meelest, et ei tohi midagi, noh võib muidugi, võib katsetada, aga see läheb nagu raskeks ja kuna ma olen nagu sihuke nii-öelda laisk inimene ja tean oma füüsilist võimet, siis ma tahan võimalikult vähe tööd seal teha. Ja seepärast peaks ikka panema sinna see, mis sobib. Kui sul oleks nüüd üks soovitus alustavale aiapidajale, kes ei oska veel võib-olla oma aiamulla väärtust hinnata ja kes arvab, et ma peangi tooma nüüd kotiga selle mulla poest, siis mis soovitus sul on talle jagada? No ära ikka mõtle ikka mitu korda, kui sa sealt seda tooma hakkad, et oma aiamuld on ikka oma aia kuld, nii nagu siin see ikka korduvalt unistuste aias korrutatud on sellest. Ja kui on vaja, siis muidugi saab seda mulda kuidagi parendada, et kas tuuakse sinna siis mingit lehti peale või mingi mulč, mis nagu sobib just nimelt sellele mullale, et kõik multsid ja kõik asjad üldse ei sobigi, et seda pead ka sa nagu uurima ja vaatama, et uisapäisa ei maksa ikka kohe joosta asju tegema. Ja ei maksa üldse teha neid oste, et vaata, mulle see taim meeldib, emotsiooniost on näiteks minule see kõige nagu selline raskem, et kui mulle ikka taim väga meeldib, siis ma kangesti tahaks proovida või oma aeda tuua, aga noh, ikka
mis ei lähe, see ei lähe, siis see tähendab, sa ei saa olla laisa aiaaednik, kui sa tood selliseid eksootilisi asju sisse, mis nagu kasvama ei lähe, millega pead vaeva nägema. Just. Või siis, kui sa pead eraldi mulla puhul näiteks kas väga palju parandama hakkama või toodki näiteks kuiva kasvukoha või ütleme, niiske kasvukoha taime tood kuivale kasvukohale, et sa tahad, ma ei tea, floksi liiva sees kasvatada, siis sa pead väga palju pingutama, et sellest tuleks nagu head nahka. Just, nii on. Nii, ja siis sul on seal sauna juures ka sel aastal sai uus ala ja siin oli samamoodi, et tegelikult see muld, mis sul siin olemas oli, see sai ilusti ära kasutatud ja nii-öelda käiku võetud, et nüüd peaks olema, sul see ring on ju peal peaaegu. Jah, mul on tõesti nüüd seal tagaajal ring peal, et Reet ja Falk on imetööd teinud seal. Ja noh, eks ma kergitan natuke oma nina ka, ega ma muidu, kui ma poleks siin Unistuste aiaklubis olnud, ega ma siis nii ei oleks osanud tahta või vaadata seda või teist või kolmandat. Sest seal on ikka lõpmata palju materjale, mida saab vaadata, lugeda, sest eks varemgi mul on raamaturiiul täis aiandusraamatuid ausalt öeldes, sest ma olen raamatuhull ka hirmsasti ja ma olen lugenud ka, aga see, mis nagu praktikas tehakse ja kuidas tehakse, et see on väga tähtis, sest et noh, teooria on teooria. Sa võid ennast ju tarvaks pidada, aga kui sa oled nagu ninapidi mingi probleemi ees, siis on ikka hea küsida teistelt, nii et selline koos olemine ja sõbralik õhkkond, et sa saad küsida, sul on need küsimiste ja vastuste päevad. Et see on ikka midagi sellist, mida igal pool ei saa ja muidu võid ju mujalt ka küsida, sest ma olen üsna paljudes nendes aia lehekülgedel nii-öelda olnud. Aga no siis seal annab üks inimene ühte nõu ja teine annab teist nõu ja sa lõpuks siis ei tea ka, mis õige on. Aga kui sa nagu professionaalilt nagu Reet ja ütleme Maria küsid, siis on asi ikka kindel. Aitäh sulle. Ja see Maria taipamine tegelikult tuletab väga hästi meelde seda, et algab kõik aias sellest mullast, algab ja lõpeb kõik mullaga. Et kui me selle mulla eest hoolitseme, kui me jälgime, mis muld meil on ja vajadusel siis kas teeme mingeid parandusi või ei tee, siis see muld hakkab meie eest hoolitsema, ehk siis taimed on tugevamad, töö läheb lihtsamini ja aed muutubki selliseks elavaks, lopsakaks aiaks, nii nagu siin Marial ta on tegelikult muutunud, et koos mullaga on see asi siin tekkinud. Muidugi see kõik struktuurid ja taimede valik ja kombineerimine, see on kõik ka, aga see muld on kõik selle alus, et see asi hakkaks toimima. Aitäh sulle, Maria. Okei, ma tahtsin küll lisada veel selle köögiviljapeenra kohta, et need väljakutsed, mis sul on seal, siis need on ka hästi vahvad, et sa saad sealt ideid ja mõelda, et noh, et mul oli see aasta siis selline see. Ja aitäh tõesti, on väga viljakas aasta mul olnud. Väga tore. Aitäh sulle jagamast. Ja meie lähme siit edasi järgmise taipamise juurde ja Jaanika, kes on ka olnud juba 2 aastat Unistuste aiaklubis, kes on teinud enda aias ka väga palju muutusi. Tema õppetunnist räägin mina, sest tema täna kahjuks ei saanud tulla otse osalema. Aga tema üks õppetund on see, et räägi endast targematega, küsi, jaga muret, rõõmu ja tarkust tuleb juurde. Ehk siis mitte üksi kodus pusida ja üksi mõelda, et nii, kuidas ma selle raske asja nüüd ära saan teha, kuidas ma nüüd hakkan otsast pihta, siis teistega suhtlemine. Ja üks asi, mis meil klubis ka on ja millest ka Jaanika osa sai, on see, et meil toimub ju igal aastal umbrohuvaba istutusala rajamise koolitus ja klubi liikmed saavad kõik kandideerida tegelikult selle koolituse toimumiskoha nii-öelda läbiviijaks ja Jaanika oli see, kes osales ka siis nii-öelda kandideeris ja sai selle võimaluse nii, et Unistuste aiaklubi liikmed said tema aeda tulla siis istutusala rajamise koolitust läbi viima. Ja
ja mida ta siis siin kirjutas? Sügav kummardus kõigile, kes koolituse raames käe külge panid, sain palju-palju targemaks ja kinnitust, et pole hullu midagi, küll ma selle suure plaani tehtud saan. Ei salga, et kambakesi töö lausa lendab. Eriline tänu Reedale tarkuseterade puistamise eest, need langesid viljakale pinnasele. No ja Falk, nii kiiresti kui sa peenral sebisid, ei jõua ma küll mitte. Meie kandis öeldakse, et aigu om. Jõudu kõigile, kes on sel kaeveteel või alles alustavad. Kohtume unistuste aias. Ja üks asi on see, et kui sa teedki koos, ehk siis tuled ka praktilisele koolitusele, siis need asjad saavad hoopis teise tähenduse, sa saad nendest palju paremini aru. Ja mis see tulemus siis on? Muidugi, sa tahad seda tulemust ka teada. See on siis Jaanikal nüüd kevadine pilt, ma ei teagi, kas sellest kevadest või eelmisest kevadest. Ja seda ta kirjeldas niimoodi, et kevad on siiani aeglane, esimene tulp uuel peenral hakkab värvi näitama, siiski, krookused õitsesid juba varem ära, sel suvel näen loodetavasti eelmise kevade istutuse tulemust, ülejäänud peenraelanikud tahavad veel kasvada. Nii, ja see tulemus siis suve teises pooles või suve keskosas on juba hoopis teine. Mul on ülimalt hea meel, et liitusin Unistuste aia klubiga ja võtsin peenra loomise väljakutse vastu. Ja peenar pole veel lõpuni valmis, aga juba nii palju rõõmu. Olen ise igapäevaselt nagu see liblikas, nuuman oma silmi nende võrratute vaadetega. Ehk siis üks asi, mis Jaanikat võib-olla suuresti aitas, oli see, et me käisime tema aias seda koolitust tegemas, aga teine asi, kus Jaanika väga aktiivselt kaasa tegi ja osa võttis, oli siis peenra väljakutse. Ehk siis meil toimub igal aastal talvisel perioodil kuskil jaanuaris-veebruaris Unistuste aia klubis lillepeenra kujundamise väljakutse, kus nagu Mariagi ütles, saab häid ideid, saab hakata oma plaaniga konkreetselt tööle. Ja Jaanika tegi oma plaani valmis ja hiljem ta küsimuste kõnel veel natuke korrigeeris seda, parandas, nii et ta sai plaani paberile ja nagu sa näed, siis tal on see ka juba suures osas ellu viidud. Ehk siis see tegutsemine mingi eesmärgi nimel või mingi sellise fookuse nimel on siin ka tema puhul siis väga palju tulemust toonud. Ja üks suur õppetund, mida ta veel siin jagab, on see, et plaan ja veel kord plaan. Peenar ja ka muu aiaala võiks läbida enne tegemist plaanifaasi. Nii on kindlam, et töö tuleb ettekujutusega natukenegi sarnane, et 9 korda mõõda ja 1 kord lõika või nii. Ehk siis plaani osa, me saame väga palju vigu vältida, kui me teeme selle plaani osa ära. Isegi kui see plaan ei ole veel perfektne või täiesti täiuslik, aga kui me juba selle plaani joonistame, siis me näeme ära neid vigu ja kui sa veel tuled seda plaani näiteks mulle näitama ja küsid, et kas ma annaksin sul natuke tagasisidet, siis ma saan vaadata ka taimede kombinatsioone, kas need taimed reaalselt võiksid nagu omavahel kokku sobida. Sest et mis üks oht võib olla, et kui sa paned näiteks hästi lopsaka taime kokku hästi sellise õrna taimega, kes tahab väga palju valgust ja ruumi saada, siis need omavahel lihtsalt ei tööta. See lopsakas taim võib sellest teisest õrnast taimest täiesti üle sõita, nii et mõlemast on siis nii-öelda kahju, et üks lämmatab sul terve peenra ära ja teine siis saab sul hukka näiteks. Ja imelised vaated, mis tal siin on juba tekkinud. Ja töö aias pole reeglina jänes, kui pole rohkem vaba aega või tervis seab piire, siis tee kas või 5–10 minuti kaupa. Et see on ka üks selline koht, mida tasub jälgida, et tihtipeale see aia loomine, aia kujundamine, aia rajamine, see võtab väga palju aega, kui me vaatame seda, kui suurt sellist komplekti, et mis mul on vaja, et saada see suur uhke aed valmis. Kui ma võtan näiteks Palusalu aia ka, see ei ole üleöö tekkinud, see on tekkinud, põhiaia osa on tekkinud kuskil 4-5 aasta jooksul ja kui täna on see aed kuskil 20-21 aastat vana, ehk siis siia punkti saamiseks ongi aega vaja. Me ei saa seda üleöö. Aga see 5–10 minutit või olgu see, ma ei tea, 30 minutit või see ajaraam, mis sul olemas on, teadlikku töötamist teatud suunas, kui sa tead, mida sa tahad saavutada, mitte natuke siit ja natuke sealt, siis see viib lõpuks sihile. Jaanika puhul on väga hästi näha seda tulemust. Siin ta
tal on minu meelest see maja juurest vaade sellele tiigile, mis tal seal on, et siit on selline uhke lopsakas lilleline vaade. Kolmas õppetund on Kadrilt ja Kadri on olnud nüüd 3 aastat Unistuste aiaklubis ja tema üks suurimaid õppetunde on see, et üksinda saab hakkama, aga perega koos on palju toredam. Ja see on võib-olla see koht, kus meenutada seda, et kes sul perest toetab või kes ei toeta. Tihtipeale on see, et kui näiteks tänaselt webinarilt sa lähed ka ära, hakkad rääkima oma perele, et nii, Maria rääkis, et sa pead puhtaks kaevama või sa pead hakkama seda mulda nüüd arvestama. Ja siis abikaasa ütleb, et mis asja, sa oled hulluks läinud või ma toon sulle koorma mulda või ostan sulle selle mulla kotiga, on ju. Aga kui su pere saab aru, et mida sa tahad saavutada ja miks sa seda tahad saavutada, miks see on nagu parem variant kui see sõelutud muld või miks see oma aia puhtaks kaevamine on parem variant kui uue mulla toomine, siis see tegevus on palju ühtsem, siis see tegevus on selline, mis viib nagu ühiselt sihile. Muidugi ka lapsed, et kui lapsed aitavad veel kaasa. Siis Kadri jagas veel seda, et teiseks taipasin, et peenra kujundamise protsess paberile on väga tore, aga sellesse ei tohi liiga pikalt takerduda. Ma mõnikord ikka näen seda, et kui naised hakkavad plaane tegema, siis naistele on tihtipeale omane see, et nad tahavad väga perfektselt neid asju teha. Ja mis siis juhtub? Siis juhtub see, et nad panevad selle plaani nagu paika ja siis nad tulevad minu küsimuste kõnele, küsivad muudatusi ja siis ma annan need muudatused ja siis nad teevad selle paranduse, tulevad veel kõnele, siis ma annan veel muudatusi ja siis see käib nagu 10 tiirus minu juurest läbi, mis ei ole ilmtingimata vajalik. Jah? Loomulikult sa võid tulla ja küsida, aga ühel hetkel tuleks ära otsustada, et nii, nüüd see jääb nüüd sellisena. Nüüd ma olen need muudatused ära teinud ja nüüd on see täiesti okei, ma võin hakata rajama. Ja püsikute puhul või ka puude põõsaste puhul tegelikult on niimoodi, et sa saad, kui sa ühel hetkel saad aru, et nii, ei, see sai ikka valesse kohta, siis ma tõstan selle lihtsalt ümber, võtan labida, tõstan ümber. Suuri puidpõõsaid me nii lihtsalt ei tõsta muidugi ümber, aga kui on värske istutus ja mingil hetkel sa taipad, et ei, see sai ikka liiga lähedale, siis sa tõstad ümber. Et see on ka täiesti okei. Aga mis võib ka juhtuda, et sa näed, et keegi teine tegi selle plaani, ei, mina seda ei jõua teha, see võtab nii palju aega. Et ikkagi tuleks see etapp ette võtta, et see plaan ikka saaks mingilgi kujul paberile. Kadri tegi näiteks endal seda plaani selliste ringikestega, panigi värvid peale, mis värvid nendel taimedel on, lühendid, et oleks nagu aru saada, et jah, see ongi see taim, mitte ainult nagu värvi järgi aru saada. Ja mõõtkavas sa saad nagu suhteliselt lihtsalt neid taimi liigutada ühest kohast teise ja vaadatagi, et mis siis kokku tuleb ja kuidas ma siis selle plaani nii-öelda ellu saan viia. Ja Kadri tegigi mitu peinart, ta tegi täiesti Unistuste aiaklubi baasil, näiteks see terrassiäärne peinar ja see hoovi keskel olev peinar on täiesti tal nii-öelda iseseisvalt ka jälle selle lillepeenra väljakutse raames ja klubi küsimuste kõnede raames ja materjalide raames tal siin rajatud. Ja võib-olla üks lause veel, mida ta jagas, et ära karda alustamist ja otsustamist. Aednikul peab olema väga hea kujutlusvõime. Et me võimegi mõelda suuremalt, me võimegi mõelda, et näed, siin ongi meil mingi lopsakas istutusala. Ma saan sellega ja selle rajamise ja ka hooldamisega väga hästi hakkama, kui see on tehtud siis umbrohuvabalt, kui see on tehtud hooldusvaba aia põhimõtteid arvestades. Ja siis see ongi tehtav. Nii, ja siit me jõudsime 4. õppetunni juurde ja Kristiina jagab oma õppetundi. Nii, ma vaatan kohe, Kristiina, kas meil on ka ilusti olemas? Nii. Ja mis see Kristiina õppetundides on see, et üks väärtuslikumaid taipamisi on olnud see, et õiged ja kvaliteetsed tööriistad teevad aiatööd kordades lihtsamaks ja meeldivamaks ning säästavad ka tervist.
nii. ja mida see siis tähendab? Mida see siis tähendab? Et me unustame tihtipeale. Nii, oota, mul läks mingi vale aken siin nüüd. Vale aken läks lahti. Et me tihtipeale unustame selle ära, et aiatööde jaoks, jah, meil on seda labidat vaja, aga milline see labidas on? Milliseid tööriistu sa kasutad? Ja kui see labidas ikkagi maasse ei lähe, kui see labidas on raske, ebamugav, vale kaldenurga, sihuke super ergonoomiline, aga tegelikkuses ei tööta, siis ebamugav tööriist võtab esiteks meeletult aega ja tekitabki selle tunde, et ma ei taha aeda minna, ma ei taha seda kaevamist teha, mis asja nad räägivad, et kaevamine võib mõnus olla või kaevamine võib hea ja lõbus ja tore olla. et mis asja nad sellest räägivad, mina küll ei suuda seda, onju. et kui see tundub, et see aiatöö on nende tööriistade pärast kurnav selline kohustus ja ongi raske seda asja teha, siis õigete tööriistadega võib muutuda see nagu tunne aiatööst väga-väga palju. See võib olla selline tunne, et töö voolab, sa ei tahagi seda tööd ära lõpetada, mis omakorda võib tähendada seda, et sa kaevadki terve päeva ja siis järgmisel päeval oled pikali, sellepärast et igapäevaselt sa istud võib-olla arvuti taga ja teed mingit arvutitööd. ja, aga kui sa seda teadlikult hakkad nagu suunama, et sa teedki seda tööd nüüd mingi aja ja jälgid oma seda kehatunnetust ka, et nii, nüüd ongi tänaseks kõik ja teen järgmine kord edasi, siis õigete tööriistadega võib see muutuda oluliselt lihtsamaks, võib see muutuda tõepoolest rõõmuks. Mulle on naised kirjutanud, kes on öelnud, et näed, mul on see nüüd lemmiklabidas, see on minuga kogu aeg kaasas ja mulle meeldibki kaevata ja ma ei anna seda mitte kellelegi, onju. Et siis see võib muutuda mitte tööks, vaid ja mitte selliseks raskeks pingutuseks, vaid rõõmuks. Jah. Ja Kristiina jagabki oma taipamist siis selle kohta, et kuidas see töö võib muutuda rõõmuks ja kuidas kvaliteetsed tööriistad ei ole luksus, vaid see ongi osa teadlikkust ja sellisest kestlikust aia pidamisest. Tere, Kristiina, kas sa oled meil nüüd kuuldel siin? Ja, ma loodan, et olen. Jaa, oled jah. Aitäh, et sa täna said tulla siia rääkima ja osalema. Räägi natuke sellest, mis hetkel sa taipasid, et kui suur vahe on tööriistadel? Ma arvan, et ma siis taipasingi, kui ma selle Šveitsi argi endale tellisin, sest see tundus nii äge tööriist. Ja no ma hakkasin teda kohe kasutama ka. Mul oli üks aiamaa jupp, kus ma ei teagi, kas see oli seatapp või kassitapp, igatahes üks neist. Ja siis hakkasin lihtsalt teda sealt välja kaevama. Ja sellega oli nagu mega hea kuidagi toimetada sel aiaamal. Ma sain tast üsna lahti ka sellest kassitapust, sellest ma läksin päris sügavale talle. Et jah, ma arvan, et sellega seoses jah, sest see Šveitsi ark ongi mul nagu tõsiselt lemmik ja ma ei tea, nagu käsi poleks otsas, kui seda mul ei ole, et nagu ei saa ju mitte midagi teha, et kui on vaja midagi puhtaks kaevata, et siis nagu keeruline. Kuidas sa enne seda, tegelikult sa ei ole ju aia töödes üldse võõras, et sa oled käinud koolis, sa oled õppinud seda asja, et kuidas sa enne tegid oma, noh, ma ei tea, peenra puhtaks kaevamist või seda? No ma arvan, et ma isegi ei teadnud, et peenart on vaja puhtaks kaevata enne Unistuste aiaklubiga liitumist, et see oli jah, minu jaoks ilmselt mingi uudis, eks see käis ikkagi pealt rohides kõik see asi. Või siis lihtsalt kuidagi segi kaevates, et noh, oli naad, siis ma ei tea, kaevad seal midagi, aga see, et juured välja peab võtma, et see ei olnud küll minu teadvuses. Kas sul oli enne ka võib-olla selline mõni konkreetne kogemus, et kus selline halb tööriist tegigi töö keeruliseks või lausa valusaks? Ma arvan ka, et võib-olla labidate puhul oligi see, et no esiteks no nürilabidas, ma isegi ei teadnud, et labidaid teritama peab, et ostad poest labida, onju,
siis Mhm. kaevad seal, noh, eriti ei kaeva, aga no ju peab nii olema, et ma ei teadnud, et seda teritama peab. Mhm. Et ja vanaema vist äkki ütles mulle, et seda nagu tuleks teritada ka, ma lihtsalt kaevasin, Mhm. et jah, Jah. oli raske, aga tegelikult mulle ei meeldinud kaevata, ma alati proovisin leida mingi võimaluse, et kuidas saaks nii, et mitte kaevata, et siis hakkas nagu huvitama see kaevamisvaba aed vahepeal ja Ja. Aga kuidas sul praegu on? Kuidas sul selle kaevamisega praegu see suhe on? hästi on, et kaevan usinasti, kui hoog peale tuleb, et töö on ka nagu nüüd läinud sinna suunda, et on palju kaevamist ja siis kaevan rõõmuga. Ei ole Ja midagi. sul on ju lausa nüüd nii kaugel, et sa ise pakud teistele teenust, on ju? Kuidagi jah, see aasta on mingi ärkamine toimunud selles suunas. Noh, vaikselt siin juba mitu aastat tagasi võib-olla hakkas tekkima idee, aga siis see aasta on nagu mingi plahvatus toimunud, et on jah Ja. teenust pakkunud. Kuidas see nüüd tööriista, kui me lähme tagasi tööriistade juurde, kuidas see taipamine on mõjutanud nüüd seda, et kuidas sa täna aias töötad või töid planeerid? Just see tööriistade pool. Mm. Jah, täna ma ei jõuagi oma aias midagi planeerida, sest ma olen kogu aeg kodust eemal, aga oled üldiselt teiste aedades siis? teiste aedades jah, aga üldiselt kuidagi noh, need teie töövõtted nagu mulle hullult meeldivad, et lihtsalt nagu kuidagi mingi süsteem peab olema, et sa ei saa lihtsalt nagu rapsida seal peenra peal, et kaevad siit ja kaevad sealt ja ma ei tea, kuidagi pöörad need mättad ümber, et sa pead lihtsalt järjest nagu tegema seda tähelepanelikult ja mingi kindla süsteemi järgi, et siis nagu on sellel asjal nagu tulemus ja mõte. Vot. Siin on, ma panin selle pildi ka, mis sinu aias juba muutunud on, et sul on ka uhked suured istutusalad juba rajatud ja rajamisel on ju, ja ma tean, et sina olid ka, ma ei mäleta, mis aastal see oli, aga ma tean, et sa oled ka Lillepenna väljakutsel just päris suured peenraplaanid endale juba valmis ka teinud. Mhm. Et kuidas sulle see plaani järgi tegutsemine endale sobib, et sul ongi nagu mingi siht ees, et näed, sinnapoole me hakkame liikuma? No sellega on natuke kahetised tunded, ma pean tunnistama ausalt üles, et mul on kuidagi niimoodi, mulle tegelikult meeldib see plaanimajandus küll, aga võib-olla on ka perfektsionismiga või ma ei tea, millega seal tegemist on, et kuidagi kuskilt maalt kiilub kinni ja siis ma ei saa sealt edasi, et tunnengi, mul on nagu kuidagi lihtsam nende taimedega seal peenra peal ringi joosta, nagu kuidagi peenra peal tunnetan, et see sobiks siia, see sobiks sinna, on ju, siis kuidagi panen midagi peenra peal paika ja siis no see suvi ka ma olen tegelikult nii palju nagu ümber tõstnud neid taimi seal peenras ja välja kaevanud ja tagasi pannud kuskile mujale ja et noh, selles osas on mul natukene veel segadus, ma tahan nagu paremaks saada, et see ikkagi päris see plaan valmis saaks ja et olekski kõik asjad nagu lihtsamalt paigas, et jah. Kusjuures ma pean sulle ütlema, et kui sul juba on istutatud, siis siia ma enam uut plaani peale ei teeks, ehk siis see ongi see koht, et me teeme ühe plaani valmis ja sellega me lähemegi nüüd aeda tegutsema ja siis kohapeal vaatame, oh, ma tõstan midagi veel ümber, see on täiesti okei. Ja seda meie teeme ka oma kujundusprotsessis päris palju, et üks asi on see, mis sa planeerid ja see on oluline eeltöö, mida me teeme, aga seda me saame nii-öelda täiustada veel, kui me hakkame rajama, kui me näeme, et näed, taimed on suured ja näed, see koht ikkagi ei meeldi, me tahame midagi muud. See ongi nagu protsess, et me ei tohi jääda sinna küll nagu kinni, et me teeme selle plaani nüüd perfektseks ja siis rajame täpselt üks-ühele. Noh, see on ka võimalik, et üks-ühele, aga me saame ka juba edasi mõelda, et see ei ole nagu kivisse raiutud see plaan, et see on täiesti okei. Nüüd üks küsimus mul on sulle veel. Kui sul oleks nüüd alustavale aiapidajale üks soovitus, kas tasub üldse investeerida nagu headesse aiatööriistadesse, siis mis soovitus sul oleks just nende tööriistade koha pealt? No kindlasti tasub, et no lihtsalt enda elu läheb niivõrd palju lihtsamaks, et olgugi, et need tööriistad on üsna kallid, aga need nagu tasuvad, ma ei teagi, mitmekümnekordselt ära, et see lihtsalt on nii palju mugavam, kas või see püsilillesirp
et sa ei pea mingi oksakääridega seal ükshaaval lõikama neid ploksi varsi, et lihtsalt tõmbadki siuhti maha ja on see tehtud, et jah. Ja mis võiks olla selline esimene tööriist, kui ütleme, ongi alustav aiapidaja, millest ta siis võiks alustada, mis see esimene tööriist on kõige, ma ei tea, millega tegutsema asuda? Mina soovitaks ikkagi Šveitsi arki, et siis vähemalt saab kohe peenart hakata tegema, et eks see püsilillesirp tuleb hiljem, kui taimed on juba. Aitäh sulle, Kristiina. Jah. Meie läheme siit edasi ja Kristiina, sulle ma soovin palju edu, hoian pöidlaid, et sinu aed kasvaks ka edasi, et me varsti saaks ka sinu aeda tulla külastama. Ja muidugi sulle palju kliente, kelle aedu sa saad siis kaevamas käia, et seda kaevamisrõõmu ära kasutada. Aitäh ja palju õnne. Aitäh sulle. Lähme edasi 5. õppetunni juurde ja 5. õppetundi jagas meile Sandra. Ja Sandra jagas sedasi, et ma sain aru, et on üldse olemas selline asi nagu istutusala. Jah, mis ta sellega siis mõtles? Et see on võib-olla üks ilusamaid selliseid näiteid sellest, et kuidas meie peas toimubki suur pööre, justkui selline avastus, et maailm on suurem, kui me arvasime, jah. Et väga paljud naised tulevad või ka mehed tulevad klubisse sellise teadmisega, et nad teavad aiandusest juba päris palju. Nad on lapsest saati võib-olla aias olnud, näinud, kuidas vanaema rohimas käis, kuidas pojengid ja flokside read ümber maja kasvasid ja sa võid kommentaaridesse kirjutada number 1, kui sa tead seda, et jah, nüüd on need pojengid ja flokside read on maja ümber, et see ongi nii-öelda see peenar. Ja siis ühel hetkel nad saavad aru, et see, mida me siin klubis teeme, on hoopis teistsugune lähenemine. See ongi mitte lihtsalt lillede kasvatamine, vaid terviku loomine. Ehk siis me loome seda tervikut nendest lilledest. Me paneme neid lilli omavahel kokku. Ja Sandra lugu ongi täpselt selline ehe ja usaldusväärne nii-öelda, et ta kasvaski aias üles, aga alles klubi kaudu avastas siis, et istutusala ei ole lihtsalt peenar, vaid ongi terviklik kooslus, mis töötab iseenda kasuks, muudab kogu aia pidamise tegelikult lihtsamaks. Et kui me teeme selle istutusala, siis tundub, et see suur ala, mis see 50 ruutu või 20 ruutu või 30 või 100 ruutu, et mis see siis on, et kui palju mul sellega tööd tegelikult tuleb. Ja siinkohal ma tahan sulle jagada nüüd Sandra lugu. Sandra täna kahjuks ei saanud tulla otse, aga Sandra andis meile väikse intervjuu ja mida ma sulle kohe siis jagan. Nii. Vaatan kohe, kus ta mul siin kadus. Nii. Ma loodan, et sa näed seda ka, siis anna mulle chatis teada. Sandra, ole hea, räägi nüüd sina, kuidas sina jõudsid selle taipamiseni, et tegelikult lillepeenar ei ole sama, mis lillepeenar ja kuidas nii-öelda see muutus nägi välja sinu aias ja sinu mõtlemises, et mis see sulle siis andis ja kuidas sa selleni üldse jõudsid? Ma arvan, et tõenäoliselt siis, kui ma hakkasin esimest seda plaani proovima joonistada, see oli nüüd eelmise aasta, meil on 25 aasta, 2024. aasta jaanuaris, siis kui meil oli see peenrajoonistamise väljakutse. Et nüüd ma olen vist neid äkki 3 aastat, 2 või 3 aastat teinud. Ja ma arvan, et jah, eelmine aasta siis, kui ma seda esimest nii-öelda suurt peenart hakkasin siis planeerima või noh, võib-olla isegi sügisel, kui ma selle nagu lootusesse maha märkisin, et enne kui lumi maha tuli, siis ma panin sinna esmased jooned paika, noh, vaatasin, kuidas ta seal selle ala peal, mis suurus, mis kuju nagu klapiks ja siis talvel hakkasin joonistama. Et eks ma neid teiste plaane ja istutusi ja asju olin ju näinud, aga noh niimoodi, et nagu endal, kui ma näen, et noh, ma lähen enda aeda ja vaatan, et ahah, siin ongi need jooned, et 10 meetrit siia ja 14 meetrit sinna. Et noh, tõenäoliselt siis, et noh, peenar ei ole 2 meetrit taskurätti maja ääres, et see on nagu tegelikult midagi hoopis muud.
just, et see oli tegelikult väga julge samm sul nii suur ala nagu jah. ette võtta, on ju. Kas see oli sul see esimene istutusala või see oli juba nii-öelda see järgmine istutusala? No kuidas võtta, noh segaistutuselt jah, ta on esimene, aga noh, päris esimene oli jah mul roosipeenar, mis ma tegin 2022. aasta kevadel peale seda, kui me siia kolisime, et see ei ole jah, see klassikaline nagu segaistutus, aga jah, ütleme jah, ta on ikkagi tehtud siis nagu õigete nende rajamismeetodite põhimõttel, lihtsalt jah, ta on nagu roosiaed kui selline on nagu kollektsioonaaia põhimõttel, et selles mõttes võib öelda, et pigem teine siis. Just. Mis sind selle nii-öelda selle õige peenra puhul siis kõige rohkem üllatas? No tõenäoliselt see, et nagu peenar võibki olla 100 ruutu ja rohkem, noh, mis tegelikult see 100 ruutu minu aia mastaabis tegelikult, kui ma teda täna vaatan, siis ta on ka pigem on ta väike. Et noh, minu aia mõõtmete puhul ta võiks vabalt olla suurem, aga ongi, et kuna mul noh, seal vastas on nüüd tänaseks sihuke, ma arvan, ma olen mõõtnud 50, no 70-80 ruutu on see roosiala ja noh, koos nad nagu moodustavad siukse päris harmoonilise terviku. Aga jah, kui ma nagu puhtalt vaatan aiaplaani järgi seda nii-öelda seda segaistutusala, mis ta on mul 110 ruutu äkki, et tegelikult nagu puhtalt kui võtta aia suhtes, siis see tegelikult on kökats. Et noh, tõenäoliselt mul vabalt mahuks mingi 200 ruutu sinna ka, mis oleks nagu ikkagi proportsioonis. Aga noh, nii suurt tükki ma kindlasti ei julgenud esimese korraga võtta. Ja Aga praeguseks ta koos nende roosidega on täitsa korralik tegelikult. Ja just. Ja tegelikult alustuseks, kui sul ongi nii-öelda 10 ruudult läheb 200-le või 100-le, siis see on väga-väga suur hüpe, 10-kordne hüpe. Et see on väga julge samm juba. Räägi natuke enda aiast ka, et mis sul seal enne oli ja enne seda, kui sa üldse Unistuste aiaklubisse tulid, et mis sul see aia seisukord oli, kui suur see oli, räägi teistele ka, siis tekib nagu natuke pilt sellest aiast ette. Jah, et no see on tegelikult mu abikaasa lapsepõlvekodu siis nii-öelda, kus noh, enne siis elasid tema vanemad. Meie kolisime siia 2021 aasta märtsis. Esimene aasta ma midagi ei teinud ja õnneks sama aasta sügisel, ma olen mitu korda püüdnud meenutada, aga ma ei mäleta, kus ma teid leidsin ja tõenäoliselt Facebook viskas mingil põhjusel ette. Aga sisuliselt siin ei olnud mitte midagi, siin oli täpselt 5 floksi põõsast maja ääres ja oligi kogu lugu ja aiaala või siis noh, nii-öelda noh, krunt siis nii-öelda võib öelda on siis 1 hektar. Et noh, ruumi siin on nagu küll ja veel ja noh, täiesti puhas plats. Et noh, algselt, kuna ma olen aias üles kasvanud, küll noh, linnaaias, aga noh, linnaaia kohta ikkagi küllaltki suures aias vanaema kõrvalt, siis noh, sisuliselt ka peenra kõrval üles kasvanud. No siis ma kujutasin ette, et ma olen päris tark ja tean aiandusest päris palju. Ja noh, plaanisin teha täpselt nii, nagu vanasti oli. 1 meeter siin ja teine meeter seal ja 10 puuengi põõsast muru sees. Aga no jumal tänatud, et ma enne, kui ma kuskil midagi kaevama hakkasin, et siis ma leidsin selle klubi ja sain juba teha kõik nii, nagu peab. Äge. Aga mis on sinu võib-olla kõige suurem edusamm olnud selle nii-öelda pärast klubiga liitumist? Lisaks sellele, et sa said selle teadmise, et istutusalad ongi midagi muud kui ainult see 2 meetrit. Ma arvan, tõenäoliselt see tänavune kevad, kui kõik need taimed, mis ma eelmine aasta istutasin maha, need päriselt jäid ka ellu. Et põhimõtteliselt nagu maa ära sulas ja nagu pluss käis, siis noh, ma reaalselt käisin, nii kogu valget aega veel ei olnud, aga no nagu õhtud valged olid, ma käisingi reaalselt nagu iga päev, mul olid rajad sisse tallatud seal istutusalas juba, et ma käisin nagu iga päev vaatamas, kust midagi tuleb. Üritasin aru saada, mis taim see on, taimi ka eriti ei tunne, miks nad nagu maa seest välja tulles välja näevad. Et noh, talv oli pehme, talve ju praktiliselt ei olnudki, kaine mõistus ütleb, et kui nad on õigesti istutatud õiges kohas, nad ei sure talve jooksul välja. Aga mul oli miskipärast mingi paaniline hirm, et kevadeks on kõik must maa ja siis ma muudkui käisin ja ootasin ja vaatasin, kuidas iga päev keegi pistab kuskilt nina välja. Et see oli nagu nii äge ja see, kui vähe nagu reaalselt tööd on. Et ütleme, kui võrdluseks tuua see roosipeenar, mis mul ei ole täis istutatud nagu teadlikult, mis ilmselgelt teeb suve jooksul tööd rohkem juurde, aga tegelikult on seal ka köki-möki, et mul jah, on seal põõsaste vahel täiesti puhas mullapind, mida ma kõplan, aga see ei ole ka mingi küsimus, et tõesti kõplega pool tundi üle käia ja nagu ongi kogu lugu ülejäänud käida aeg ja nussutad ja pildistad neid lilli. Suurepärane. Ütle, mis tunne sind valdas, kui sa
kui sa kevadel vaatasid, näed, sealt tulevadki taimed välja ja ka see tunne, mis sul siis oli, kui need nii-öelda, sul on ju terve suvi selle peenraga nüüd oldud ära ja mis tunded sind valdasid, et ise sain valmis ja tehtud? ja ei, see on nii äge ja hästi, noh, ma hästi palju pildistan, ma eelmine aasta vist äkki mingi 200 pildi kanti, noh, tänavu ma olen isegi albumit vaadanud, no mul on telefonis ongi tehtud nagu aasta kaupa albumid. Ja siis eelmine aasta ka, kui ma mais istutasin, noh, juulis tundus, et oi, kõik on juba nii lokkav või kõik on juba nii suur ja kõik on lopsakas, no võrreldes siis nagu eelmise kuu ajaga. Ja noh, nüüd ma võrdlen nagu tänavusel, ütleme tänavu maikuus tehtud pilti nagu eelmise aasta maikuuga. Et noh, see vahe on ikka nagu kolossaalne, et noh, see, kui lopsakaks ta tegelikult läheb ühe aastaga, et see on nagu nii massiivne. Ja noh, kuidas kõik nii palju kui inimesi külas käib, et oi, kui ilus sul on ja kuidas sa jaksad seda korras hoida. No ma ei tea, jaksan küll, noh. Köögipilja maa peale läheb 5 korda rohkem aega kui selle iluaianduse peale. Ja kusjuures see ei ole on ju lõpp, ma tean, et sul valmib seal veel uusi Ja asju. ma juba tean, kus kevadel labitsemasse lähen. Suurepärane. Kas sul on ka üks viga, mida sa tahad jagada teistele kuulajatele, mida sina täna enam ei teeks, kui sa saaksid otsast peale hakata? Tõenäoliselt vist ei olegi. Ma olen üllatuslikult see õnnelik, kes on praktiliselt kõikidest vigadest pääsenud, sest noh, enne, kui ma tõesti ükskõik kus, ma ei pannud kühvlit ka enne maasse, kui ma olin juba üle poole aasta nagu klubimaterjali läbinud. Et ma sain nagu kevadel hakata kohe asju õigesti tegema, et noh, jumal tänatud, et ma seda roosipinnart ei hakanud enne tegema, kui ma nagu teie otsa kukkusin. No ma oleksin kõik ikka nagu väga võssa keeranud. Aga noh, selle eelmise aasta rajatud istutused, noh, seal ma järgmine aasta mõned taimed pean ümber istutama, mõnel ikka ei ole nii palju ruumi, kui ma eeldasin, et on. Ja noh, mis on mul vastu kaske, kase alt küll on 4 meetrit kuskilt ruumi, aga noh, seal kase pool ikka kõik ei edene, no mu norda ei kasva seal kasevarjus, ei ole midagi teha, et noh, sealt ma natukene pean korrigeerima midagi. Et ma arvasin, et noh, ju kasvab, aga noh, kui on öeldud, et ju ei kasva, siis ikka päriselt ka ei kasva. Aga noh, see on tõesti siuksed mõned ruutmeetrid mõnes kohas natuke nipet-näpet kohandada. Ja see ongi see 5% või 20%, see on tõesti köki-möki. Kui sul oleks nüüd üks nõuanne algajale aiapidajale, mis sind on võib-olla kõige enam aidanud, siis mis asi see oleks? Kindlasti see, et mõtle suurelt. Me kõik teame, millised need noh, igas, kas taluaias, linnaaias, no vahet ei ole. Eesti mõistes lillepeenar on täpselt nii pikk, kui sul on maja sein ja siis teisele poole, no võib-olla heal juhul 2 meetrit, tegelikult ei ole sedagi. Et kindlasti mõtle suurelt, et see peenar, see peab olema suur. Noh, sõltuvalt siis, mis su aia proportsioonid on, et noh, linnaaias loomulikult ei ole see peenar 100 ruutu, aga noh, see võib vabalt olla 50 või 60 ruutu. Et kui sa arvad, et see peenar on piisavalt suur, siis mõtle, kust sa saad veel suuremaks teha. Ja kui sa teed selle natuke veel suuremaks, siis järelikult on see õige. Just see proportsioon loeb väga-väga palju. Aitäh sulle, Sandra, et sa leidsid aja tulla jagama ja ma soovin sulle head oma unistuste aia loomist edasi ja ma loodan, et ükskord ma saan sulle ka külla tulla seda uhket peenart vaatama. Ma ootan juba seda jaanuari väljakutset, kus ma saan jälle joonistama hakata. Ja just jaanuaris me joonistame kõik unistuste aia klubiga uusi peenraplaane. Aitäh sulle! Oli tore, aitäh! Nii, kuidas see sind kõnetas? Pane mulle chati. Kas see oli tuttav tunne, et jah, need meetrised peenrad ja kuidas see nagu võib suuremalt olla? Et ma arvan, et see Sandra lugu võis paljusid kõnetada, et see hetk, kui sa saad aru, et sa ei pea tegema 10 peenart ja sa ei pea võitlema iga selle üksiku umbrohuga, mis sinna vahele tuleb, vaid sa saad luua ühe hästi toimiva istutusala, mis toimibki palju paremini, et see võib olla päris suur selline vabanemise moment ka, et see ongi see üks põhjus ka, miks ma ei karda või ei karda öelda seda, et ära karda nullist alustada. Jah, ka olemasoleva peenra puhul me saame nullist alustada, uues kohas alustada, teistmoodi alustada. Et kui sa õpid kõigepealt, miks sa seda teed ja kuidas need asjad toimivad, siis on võimalik algusest peale teha õigesti ja isegi kui sa oled juba võib-olla mingeid vigu teinud, et sellest me saame ka õppida. Ma jagan mõned pildid ka Sandra aiast. Et siin ta jagas enda seda plaani, mis ta siis tegi, ilusti valmis, et Sandra on ka 6-kuulisel aiakujunduse kursusel osalenud.
et seal plaane teinud, aga siin on tal näha siis, kuidas ta alustas kaevamisega, kus tal oli kivi ja savi ja kõike seda läbisegi, aga ta näris sellest läbi, siis juba kevadised pildid, kus tulevad esimesed lilled ja noh, siin kevadel tulbid kõik õitsevad ja siis suvine lopsakus, et esimese aasta kohta on see juba väga-väga võimas lopsakas istutusala ja mida on tegelikult kõigil võimalik saavutada, et kui sul on päris esimesel aastal, et kui sa kevadel istutad, siis sellist lopsakust veel ei ole võimalik saada, aga kui sa oled eelmisel aastal istutanud, siis nii-öelda sellele järgnev aasta võib väga-väga lopsakas juba olla, kui need taimed on õiged valitud. Ja siinkohal me läheme Hanna juurde ja Hanna jagab meile oma kogemust, kuidas iga asi tuleb omal ajal või natukene hiljem. Nii, ja ma kohe vaatan, kuidas ma saan Hanna ka siia pilti. Nii, vaatame, üks Hanna on pildi, meil on 2 Hannat, ma loodan, et ma õige Hanna toon pilti. Nii. Et tere, Hanna. Kas mind on kuulda? Jah, on küll kuulda. Väga hea. Aitäh, et sa leidsid selle aja, et tänasel hommikusel sünnipäeva webinaril meiega siin kaasas olla ja kaasa teha. Et mõnikord tundubki, et kõik teised jõuavad kiiremini, nende aeg saab valmis, nemad teavad kohe, mis kuhu sobib, neil tuleb lihtsalt välja. Aga tegelikult ju liigub igaüks omas tempos ja aed ongi see elav protsess, õpetab seda kannatlikkust, õpetab kuulamist, õpetab seda usaldust. Ja täna sina jagadki seda õppetundi, et kuidas sina siis selle iga asi õigel ajal, kuidas sina sellega oled nii-öelda oma aias toimetanud ja kuidas sulle see taipamine siis tuli? Mina olen siis see aednik, kes on teinud omal käel neid vigu läbi. Alguses väiksed peenrad, poes emotsioonostud, multsid, kõik jutud, ja taipamine tuli ühel hetkel, kui ma sain aru, me tulime siia elama, kus me täna oleme, 2011 aasta alguses. Siis ma lasin sellel aial natukene nagu olla, et vaadata, mis eelmised omanikud siin teinud on. Siin oli täpselt samamoodi jupp siin, jupp seal ja siis ma lihtsalt nagu mõtlesin, et esimene aasta ma ei tea mitte midagi, vaatan, kus midagi välja hüppab nii-ütelda, sest me tulime aasta algusest, siis ei näinud midagi ja taipamine, siis ma hakkasin mingil hetkel nagu ise oma käega edasi minema jälle poodi, midagi tõin ära, tundmata taimi ja siis ühel hetkel ma mäletan, et ma käisin aias ringi, et mul tegelikult on päris suur aed, mingi 600 ruutu äkki või. Ja siis ma käisin aias ringi, see oli kevadine aeg ja ma mõtlesin oma peas, et nagu kuidas ma siin olen, et ma tegelikult ei saa aru, mida ma tegema pean, kuhu ma midagi rajama peaksin ja tegelikult, et ma tundsin, et see asi niimoodi edasi minna ei saa. Ja siis ma võtsin ennast kokku ja ma läksin abikaasa juurde, ma ütlesin, et kuule, ma ei tea, et äkki ma peaksin mingi aiaplaani tellima. 2014 see oli vist äkki jah, ja siis 2015 ma lasin ühel aiakujundajal aiaplaani teha. 2015 mul sündis teine laps ja siis sai ka aiaplaan valmis ja siis ma hakkasin seda aiaplaani rajama. Aga ma lasin oma teadmatusest osale aiale teha ainult aiaplaani. Et ma ei suutnud seda tervikut nagu näha, et tegelikult tuleks tervikpilti vaadata. Ja ma hakkasin suure hooga seda aeda rajama. Siin üleval pildi peal te näete ka natukene neid peenraid siit, jupikene siit ja jupikene sealt, küll on masti ümber ja küll on taamal. Ja siis ühel hetkel enam-vähem, kui ma nägingi Maria videosid hakkas tulema kuskilt täiesti uupi mulle sinna sotsiaalmeediasse, hinges mul oli ikkagi see, et ma tellisin selle plaani, aga tegelikult ma vist päris tundsin, et see pole ikkagi nagu see, on ju. Ja siis ma nagu ühel hetkel ütlesin, et okei, et ma nagu võtan nüüd peahoogu, võta rahulikult ja elu tuli tegelikult selles mõttes ka vahele, et ma pidin abikaasale appi minema tegelikult maja rekonstrueerimisega, et siis mingil hetkel lihtsalt see aed nagu seisis, vaata, et kasvas omasoodu. Ja nüüd ma vaatasin, et ma olen 21 aastast aiaklubi, et siis tekkis küll see piinlik moment, et mis ma siis munenud olen siiamaani.
ja see oligi nagu see hetk, kus ma nagu sain aru, et niimoodi edasi minna tegelikult ei saa. Kas sul oli siis vahepeal tunne, et sa oled hiljaks jäänud või teised liiguvad kuidagi kiiremini edasi eest ära? No absoluutselt, vaadates seda, kuidas teised nagu möllasid minna, ilusad aiapildid tulid, mul oli väike stress nagu peal, et noh, et kuidas ma siis nii äpu olen, on ju, et aga siis, kui Kersti Vaga tuli siis nagu teadlikumalt siia kuidagi pilti, on ju, siis ma sain aru, et okei, et tegelikult maailm veel ei jookse mu eest ära, et Kersti ei ole esimeses nooruses, et tegelikult on võimalik täiesti ka mingil hetkel, kui mul lapsed suuremaks saavad ja mul tekib vaba hetk, et alustan vaikselt ja lähen omas tempos edasi. See pilt, mis Absoluutselt. praegu ka ekraani peal on, et oli ka siis üks osa vanast aiaplaani kujundusest. Mhm, mhm. Super. Siin on, see on seesama koht, on ju? Jah? Just ja just täpselt, et see on siis enne pilt ja see on siis nagu pärast pilt. Et sellest peenrast siis rääkides niimoodi, et minu taust on see, et ma ei teadnud aiandusest mitte midagi. Olen kasvanud üles korteris ja käinud vanaemal abis siis aiatöid tegemas, kus pigem aiatöö sellisel kujul tegelikult oli minu jaoks nagu piin ja mingil hetkel võttis täiesti selle isu ära, et nagu aiatöö hommikust õhtuni ühest otsast lõpetad ja siis teisest otsast alustad jälle. Ja kõige suurem taipamine mingil hetkel mul oli see, kui ma sain aru, et lillepeenras võivad koos olla nii puittaimed, püsikud kui ka pöösad. Mul oli nagu täiesti, et tegelikult elu ei ole, et nagu päriselt, et ei ole niimoodi, et üks peenar on nagu lilled, siis on eraldi puu ja siis tegelikult on eraldi peenar nagu pöösad, vaata, ja okastaimed, et siis ma nagu mõtlesin küll, et nagu päriselt, et siis nagu ka mingil hetkel nagu tuli taipamine, et ma võiksin nagu sellest asjast natuke rohkem teada, mis ma siin aias tegema hakkan päriselt. Väga äge, näed, ja nüüd on selline, kas see on selle aasta pilt sul või? Need on eelmise Ah, aasta, oota, see tegelikult, mis sul praegu ekraani peal on, see vist on nüüd eelmise aasta nii-ütelda juba siis, kui peale istutust hakkas minema. Et kuidas ma siis nagu sinna maani jõudsin, et ma lõpuks ennast kokku võtsin, on ju. nii, Hanna kadus ära kuhugi. nii, ma panen siit järgmise pildi ette. nii, vaatame, kuhu Hanna meil ära kadus. nii, Hanna on kadunud. hallo, nii, nüüd oled olemas. okei Jah, okay. Et ma jäin siis sinna pidama, et kus ma siis päriselt taipasin, et ma võtan ennast nagu kokku selle jah, aiatöö osas. just. Et mul ema 3 aastat tagasi ootamatult lahkus. Ja siis mingil hetkel, paar kuud siis hiljem ma mõtlesin, et tegelikult nagu see surm on elus nagu loomulik osa, aga mis siis nagu meist järgi jääb pärast seda. Et siis ma nagu tundsin, et tegelikult aed on ju ka üks osa see, mis sa endast nagu maha jätad. Ja siis ma nagu mõtlesingi, et ma teen siis midagi sellest oma aias siis midagi, läbi mille siis äkki saab mind iseloomustada ja mis jääb minust nagu järgi. Ja siis tuli selline võimalus, et ma võtsin selle 6-kuulise aiakujundusprogrammi. Et siis tuli kenasti see talvehooaeg ka peal ja ma päris korralikult püsisin ree peal, panin endale kalendrisse kirja kõik, planeerisin aja ära, millal ma aiaplaaniga tegelesin. Väga super tubli suur abi oli minule minu abikaasast, kes aitas mind AutoCAD-iga järje peale. Utsitas mind takka, kui ta nägi, et ma jälle norutasin seal AutoCAD-i taga ja ma nagu olin ära unustanud, kuidas ma neid ringe pidin tegema, siis ta ütles, et kuule, et ütle mulle, et mis sul nagu häda on, et ma aitan sind järje peal, et ma nagu tundsin päris korralikult, et see andis nagu jälle sellise kiki sisse. Ja siis ma hakkasin neid aiaplaane nagu sirgeldama ja teine suur taipamine oli see, et ma pean aeda vaatama kui tervikut, et ära vaata siit nurgast, et ma teen mingi peenra, vaid vaata sellele aiale tervikuna peale. Istu köögis, vaata, mis sul sealt aiast vastu vaatab, kus sa midagi näha tahaksid, kus on põhilised aiakäigu teed, onju.
et siis ma nagu hakkasin niimoodi pidi nagu teadlikult vaatama ja et noh, et sa ei tee seda väikest peenart, mis mul ennem seal oli, onju, vaid sa tee see suur asi ja siis hakkas see taipamine vaikselt tulema ja see, et vali oma praegusele pinnasele sobivad taimed, ongi see, mis teeb sul hiljem aiatöö nagu vägagi kergeks. Seesama peenar, mille pilti sa näitad, oli eelmisel aastal, ma rajasin ta niimoodi, et kevadel ma hakkasin pihta ja ma reaalselt jõudsin taimed ära istutada juunikuu alguses, siis täpselt tuli peale ka selline suur kuumus ja mul oli see olukord, kus mul ajaliselt tiksus peale, sest ma 6. pidin Eestist ära minema ja ma ei saanud neid taimi nagu hätta jätta. Ja ma sain need kõik suure-suure kiiruga istutatud ja siis mul tuli, siis tuligi see, et ma pidin kodust ära minema, aga taimed jäid ju nagu selles mõttes nagu ilma kastmata. Ja ma täpselt samamoodi nagu Sandra ütles, et käisid ja vaatasid, kas ikka kõik tuleb sellel aastal nagu ülesse. Et see on siis nagu selle aasta pilt, et taimed kõik tulid nagu ülesse ja ma nagu tundsin, et isver jummel, kas see on tõesti minu tehtud töö, vaata. Ja abikaasa aitas veel nii palju, et need Sabina kadakad, mis mul ennem seal olid, no põhimõtteliselt ma pidin talle ütlema, et kuule, et mina üksi neid välja kaevata ei saa, et tule mulle autokappi ja panime siis selle köie järgi ja tirisime need Sabina kadakad välja. Ja ta aitas Suurepärane. ja ta aitas mul neid rastreid ka nagu maha märkida, et noh, meestel käib kuidagi lihtsamalt see asi. Äge, väga äge. Kui sul oleks nüüd üks nõu mõnele uuele klubikaaslasele, siis mida sa ütleksid neile just selle õppetunni baasil? Vaata aeda kui tervikut, mõtle läbi, tunne oma aiapinnast, kohe kindlasti mine näpi seda mulda, vaata, kas ta jääb kokku või ei jää kokku. Väga suur abi on Maria raamatust ja siis selle järgi hakka taimi valima, sest see ongi see, mis sul pärast aiatööd tohutult lihtsamaks teeb. See on aeg, aga see kõik on pärast see aeg, mis sa ise kokku hoiad ja ei saa üle ega ümber, et tööriistad on olulised. Ja see, mida Reet ka ütles ükskord, et kui sa tunned, et sa ei taha teha, ära tee või mine tee ainult natukenegi kaevamist, et sa midagigi edasi teeksid ja hoia enda tervist. Ja kui ei jõua, siis ära riidle endaga, vaid tõesti tee nii, nagu tempo sobib. Just, suurepärane. Aitäh sulle, Hanna, selle toreda loo eest ja selle jagamise eest. Et see Hanna lugu tuletab meile väga hästi meelde seda, et meie aed ja me ise kasvame koos ja olgu see siis mullas või meis endis, aga kõik tuleb õigel ajal ja kui me lubame ka endal, enda aial liikuda edasi rahulikult omas rütmis, siis me igatahes läheme edasi, mitte tagasi. Ja Jaanika kirjutab ka siin vahepeal, et nii hea taipamine ja lugu aastaid klubis ja pidevalt muud tuleb vahele. Nüüd on vaikselt aeg edasi liikuda. Aitäh, Hanna, inspireerimast. Nii et aitäh sulle seda jagamast ja ma loodan, et ma ka ühel hetkel saan sinu aeda tulla vaatama, kui sul see nii-öelda on jälle edasi läinud ja sul tuleb seal väga imeline see koos kompott, on ju. Ja võib-olla ma korra lihtsalt ütlengi ka selle, et noh, et see, et iga asi tuleb omal ajal, et ma kevadel alustasin uue peenra rajamist. Ma olen enam-vähem seal samas kohas, kus ma kevadel olin, sest vahepeal tuli terrassi ehitus peale. Ja seesama ongi see, et kuna terrass sai valmis, siis ma tegelikult nüüd seda peenart pean natukene siis juba suuremalt vaatama, et ta tervikuks kokku tuleb, et see ongi see, et noh, et iga asi tulebki omal ajal täpselt. Just, ja me ei tohi nii-öelda endale tuhka pähe raputada, kui me teeme selle plaani valmis ja siis mees teeb terrassi 3 korda suurema ja siis ütled, oh, see oli nagu mõttetu töö. Tegelikult see ei olnud mõttetu töö. Sa lihtsalt kohendad selle nüüd siis selle terrassiga sobivaks, kas teed siis omal peenart lühemaks või seod kuidagi teistmoodi ära, nii et see tervik siis tekib. Aga see on kõik kasvamine protsess. Me ei saa kõiki etappe ette näha. Jah, me ei saagi. Isegi kui me oleksime väga täpselt selged nägijad, võib midagi minna teistmoodi vahepeal või me teemegi teadlikult midagi teistmoodi, aga me saame mingeid asju juba ette ära teha, ette läbi mõelda. Ja siin me jõuamegi küsimusteni. Kui sul on küsimusi, ole hea, anna mulle küsimused siia chati, anna mulle Unistuste Aiaklubi kohta, sa võid anda ka nii-öelda klubi liikmetele küsimusi, kes meil täna siin otse olid ja
ja ma vastan sulle ka küsimustele nii palju, kui me siin jõuame. Nii mõjus tõesti inspireerivalt, et on aega ja et ei pea kiirelt kõike ära jõudma ja õige aeg tuleb. Aitäh, Hanna! Vot, nii. Ja mina lähen siin vahepeal edasi Unistuste aia klubiga, ehk siis kui sa tunned, et sa oled valmis viima oma aia uuele tasemele, ehk siis oled valmis panustama seda aega, oled valmis panustama seda raha ja ressurssi oma aia jaoks ja teadliku nii-öelda selle ilusa aia loomise jaoks, siis Unistuste aia klubi uksed on tänase sünnipäeva puhul taas kord lahti ja kõigile, kes ei tea, mis Unistuste aia klubi on, see on siis selline veebipõhine veebikoolituste portaal või veebikoolituste kogu, kus on oma selline struktuur, kuidas nagu järjest teha enda aeda ilusamaks. Seal on moodulid, mille järgi teha. Seal on lisaks veel ka siis küsimuste kõned, kus sa saad enda küsimustele, konkreetselt enda aia küsimustele siis vastuseid nii minu käest kui ka minu ema Reet Palusalu käest. Ja meil on ka kinnine selline Facebooki grupp, kus sa saad ka vahetada teiste klubi liikmetega mõtteid, kuhu sa saad oma küsimusi postitada. Lisaks on meil ka siis võimalus osaleda praktilistel koolitustel, kas siis koha peal ja seal on siis kas siis soodushinnad või siis eripakkumised ja pidevalt meil see materjali koguga täieneb, et meil tuleb nii tasuta veebikoolitusi sinna juurde kui ka siis küsimuste kõnedel tuleb teilt endilt väga palju sisendit juurde, et Maigrit, meie assistent, aitab need küsimused ka lahti lõigata, et sa saad pärast neid küsimusi otsida ka siis otsingusõna kaudu sellest koolitusportaalist. Ja sa saad kõike seda läbida mugavalt oma kodust, ilma et sa peaksid kuhugi tulema. Loomulikult, kui meil on praktiline koolitus, on sul võimalus tulla kuhugi, kas siis Palusalu aeda või kuhugi kellegi teise aeda. Aga üldjuhul sa saad, ma ei tea, 90% sellest klubi materjalist väga edukalt kodus ära läbida. Ja need küsimuste kõned meil toimuvad õhtuti. Alati sa saad ka kõike vaadata pärast endale sobival ajal järele, et kui sa ei saa kõnele tulla, aga oled küsimuse saatnud, sa saad vaadata endale sobival ajal pärast järgi. Ja inspiratsioon edasiliikumiseks, et kui sa tuled kõnele ja vaatad, mida teised küsivad, kuidas teised on edasi jõudnud, kui teised ka postitavad oma aia pilte, siis nii nagu Hanna ka ütles, et näed, teised postitavad, kus mina siis olnud olen, siis see tõmbab sind ka kaasa varem või hiljem, et sa hakkad mõtlema nii, noh, kas ma võtan nüüd mingi asja ka siis ette, kas ma teen ka mingi ala konkreetselt korda. Ja meil on ka igakuine aktiivsete liikmete tunnustamine, et aktiivsus tasub mitmel tasandil nii-öelda ära, et saad endale tunnistuse seina peale koos uhkete kingitustega. Ja meil on ka terve aasta ajakava ja see on nüüd küll selle aasta ajakava, aga järgmisel aastal on meil samamoodi igal kuul mingisugune Unistuste aia klubi spetsiaalne nii-öelda asi, millele me keskendume. Kindlasti tuleb jaanuaris-veebruaris see lillepeena kujundamise väljakutse, kus me siis joonistamegi kõik koos peenraplaane. Järgmisel nädalal tuleb kõigile klubi liikmetele näiteks sügispärja meisterdamise töötuba, mis on ka täiesti tasuta töötuba, kus sa saad siis samuti osaleda. Siis praktilisi koolitusi tuleb uuel aastal kindlasti. Ka avatud aiapäevadele on teil pääsud ka uuel aastal olemas. Ehk siis seda ajakava me paneme veel kokku ja ma panen selle sulle aktuaalselt üles nii klubisse kui ka siis avalikult välja, et sa saaksid siis nii-öelda otsustada, kas ja mis ajaks sa tahaksid on ju tulla. Ja ma praegu siin mõned tagasisided veel loen ette. Näiteks Ülle on jaganud seda, et olen värske UAK liige, aga olen selle klubi toimetamistega kursis ja vaimustuses. Selle vaimustuse käivitajaks oli augustikuine avatud päeval osalemine. Minu aed enne klubiga liitumist oli pidevat rohimist vajav ja pilla-palla paiknevate lillepeenardega. Suuri muutusi pole veel ellu jõudnud viia, aga mõtteid on. Olen mõelnud, et see on väga suur väljakutse ja vajaks asjatunda pilku ja suunamist. Olen alustanud lillepeenarde ümberkujundamist ja tüütu umbrohu eemaldamist. Siis Krista jagas niimoodi. Kohe saab aasta oldud teie aiaklubis. Alguses arvasin, et veidi piilun ja saan hoo sisse, et iseseisvalt edasi liikuda. Aasta on läinud lennult. Eriti põnevaks läks kevadel, kui praktikas taimedega tutvust tegema asusin. Kuid areng
aiakujundusmaailmas on hiiglama põnev, kus teadmised ei kinnitu kohe. Hea ja turvaline on oma ala tegijatelt küsida, vaadata, kuulata praktika põhjal tehtud. Videod, webinarid, podcastid, praktilised töötoad on põhjalikud ja põnevad, arendavad ja süstivad innustust ise kõike järgi proovima. Krista. Nii, ja siin on mõned pildid veel Jaanika aiast. Jaanikal on ka juba presidendi auhind isegi kätte saadud oma uhke aiaga. Mõned pildid nii klubi liikmetest kui ka teistest programmidest. Et klubis toimub meil jah päris palju ägedaid asju. Siin on kusjuures sel aastal toimus meil üks tore ühiselt rajamise selline praktikapäev Vesiroosi lasteaias Tallinnas Mustamäel, kus klubi osalejad või klubi liikmed siis üheskoos rajasidki Mustamäele sinna lasteaia juurde peenra. Kusjuures enne oli siin kõik selline umbrohtu täis, sodi-podi, seda pilti mul kahjuks siin ei ole praegu. Aga see oli ka sihuke tore ühine üritus, küll vihmane on ju Vesiroosi juures, aga väga inspireeriv. Ja anna mulle julgelt teada ka, kui sul on küsimusi, pane mulle siia chati, ma vaatan kohe küsimused ka üle. Ja mis meil sünnipäevaks siis pakkuda on? Meil on 2 varianti praegu välja pakkuda. 5+1 on 6, ehk siis 6-kuuline pakkumine on see sünnipäeva nii-öelda pakkumine, kus sa maksad siis 5 kuu eest ja 6 kuud tuleb sulle siis tasuta. Või siis aastamaksega, kus sa maksad siis 10 kuu eest ja 2 kuud tuleb sulle boonuseks peale. Ja mis meil siis boonusteks on täna väljas? Meil on 5 nii-öelda tavaboonust, mis tulevad kaasa nii kuumaksega, mitte kuumaksega, vaid selle 6-kuuse paketiga kui ka siis aastase paketiga. Ja esimene on see, et me teeme sulle või oleme sulle teinud sellise töölehe, mida sa saad ise täita, minu aia arenguplaan järgmise 6 kuu jooksul, kuhu sa saad täita ära samm-sammu haaval, mis tegevusi sa hakkad tegema, mida sa üldse tahad tegema hakata, ja see on selline abiline või selline abitööleht, mis aitab sul natukene seda keskendumist hoida sellel teemal, et kuhu ma siis nüüd olen liikumas, mida ma tahan oma aiaga teha. Ja kuna järgmised 6 kuud ei ole väga sellised aiakuud, mida sa õues tahaksid teha, siis seal on toodud näidetena ka, et mis tegevusi sa siis nii-öelda saaksid või oleksid valmis nüüd talvisel ajal tegema, sest et talv on imeline aeg ka aiaga tegeleda, siis paberil näiteks. Nii, siis järgmine boonus, mis sul tuleb kaasa, on sügispärja töötuba Zoomis. Seda sa saad ka kas otse osaleda või siis järgi vaadata. See toimub juba järgmisel nädalal. Nii olemasolevatele liikmetele kui ka uutele liikmetele tuleb see siis boonuseks. Siis 3. boonus, mis tuleb kaasa, on Canva veebikoolitus, kuidas luua aia visuaale. See on selline koolitus või töötuba, kus ma õpetan sulle, kuidas sa Canvat, sellist tasuta veebitööriista, saad kasutada ära oma aiaplaanide loomisel, et see aitab sinu aiaplaani digitaalselt luua, kui sa tahad seda digitaalselt luua. Sa ei pea tegema käsitsi, sa võid teha loomulikult ka käsitsi. Siis 4. boonus, mis tuleb juurde, on veebikoolitus, kujundustööriistad ja aiatööriistad. See on selline koolitus, mis annab sulle kätte samm-sammuliselt tööriistad, mida sul on vaja aia kujundamiseks paberil või siis digitaalselt ja mis annab ka kätte aiatööriistad, mida sul on vaja, mis etappides. Et sul ei ole kõiki tööriistu vaja, mida sa näed kuskil, ma ei tea, avatud aiapäeval või e-poes või niimoodi. Aga siin ma räägin siis, et mis tööriistu sul on vaja ja mille jaoks sul neid siis vaja on. Ja 5. boonus on see, et kuidas sa määrad oma aia kasvutingimusi. See on selline boonusvideo, mille baasil sa saad hakata enda aeda siis taimi valima. Et see kasvutingimuste määramine on tegelikult väga suureks aluseks, et enda aeda üldse hakata mingit taimi tooma. Nii, ja need boonused kehtivad sulle siis 24. oktoobrini. Ja loomulikult mulle väga meeldivad kiireliituja boonused. Kiireliituja boonus on mul sulle ka siin välja panna. Et alates praegusest ehk siis 24 tunni jooksul liitudes sa saad selle 6-kuulisega kaasa siis inspireeriva tervituspakikese pakiautomaati ja 50 € tööriista krediiti.
nii-öelda Palusalu aia e-poes shoppamiseks, tööriistade ostmiseks või siis võid raamatu ostmiseks ka kasutada, kuidas iganes tahad. ja mis need tööriistad siis on? ma annan sulle mõne mõtte ka, mida siis ma nende tööriistade all mõtlen. Näiteks Jaapani sirp on selline klassikaline, mis on meie klientide üks vaieldamatu lemmik just sügisesel ajal püsikute lõikamisel, et see võib tulla sulle tasuta kingituseks, kui sa tahad, võid selle valida. et see on just nende püsikute pealsete lõikamiseks sügisesel ajal. no selline tööriist, milleta paljud aiapidajad ei oska enam oma sügisesi aiatöid teha. Siis teine tööriist, mis võib sulle kaasa tulla, on aiakäärid. aiakäärid on klassika, mida aiapidajal nii-öelda läheb vaja, et teha oma okste lõikust, just peenemate okste lõikust, rooside lõikust. Kui sul on, tahad lõikelilli näiteks tuppa tuua, siis aiakääridega lõigatakse need, mis on teravad aiakäärid. ja see on ka üks mudel, mis on meie klientide lemmik, mida on väga-väga palju e-poest ostetud ja see on ka üks variant, mida sa võid siis endale valida. või siis raamat või tööraamat, loomulikult neid sa võid ka valida, kui sa soovid. Siis aastamaksega on kiire liituja boonuseid kolm boonust aastamaksega. Esimene boonus, mis ma sulle juurde panin, kuna väga palju on minult küsitud seda, et kas ma saan teha sinuga konsultatsioonikõnet, visioonikõnet, siis ma panen sulle üheks kiire liituja boonuseks visioonikõne 1-1 minuga. See kestab siis 30 minutit ja me teeme seal selgeks, kust alustada ja kuidas edasi. Ehk siis me vaatame sinu aiaplaani, vaatame, mis olukord sul seal on ja kuidas sealt edasi minna, et sul oleks konkreetsed juhised, konkreetsed sammud, esimesed sammud, et edasi liikuda. Ehk siis me paneme ühiselt selle paika, et mida sa nüüd tegema hakkad. Ja selle poole tunni jooksul mõnele võib tunduda, oi kui vähe aega. Selle poole tunni jooksul, kui me teame, mida me tahame sellel kõnel teha, mitte lihtsalt ei räägi maast ja ilmast, vaid me teame, mis on selle kõne eesmärk, siis me suudame väga palju sellel kõnel läbi rääkida ja läbi teha. Siis teine boonus, mis sul tuleb, on 100 eurot tööriista krediiti Palusalu aia e-poes shoppamiseks. Ja inspireeriv tervituspakike ja mida see tööriista krediit siis tähendab või mida sa selle eest näiteks endale soetada saaksid. Olenevalt siis sellest, kas sul on juba mingid tööriistad olemas või ei ole olemas. Siis üks klientide lemmik on kindlasti võililehark. Ja miks see võililehark nii lemmik on, see võib sulle tulla ka siis kingituseks, et see on siin hästi vajalik tööriist, et võilile juurikaid kätte saada, teiste juurumprohtude juurikaid kätte saada just taimede seest, kitsastest kohtadest. See on selline, no ma ütleks, et vastupandamatu tööriist, ilma milleta ei saa paljusid asju või saab paljusid asju palju lihtsamini teha, jah, millega saab palju lihtsamini teha, kui sul see ork olemas on. Siis teine asi, mis võib tulla ka sulle tasuta kingituseks, on see, et on kobesti, pika varrega kobesti. Ja milleks seda kasutatakse? Seda kasutatakse siis istutusalade kobestamiseks, istutusalade hoolduseks. Kui sul on istutusala juba olemas või kui sul istutusala veel ei ole, siis see on nii-öelda selline hoolduse tööriist, mida saab kasutada. Kolmas tööriist, mis võib tulla samuti kingituseks, on selline servakõblas, see on siis vajalik tööriist istutusalade servade hooldusel. Et kui sulle praegu tundub, et issand jumal, ma ei tea, selline tööriist ma pole näinudki, siis ära muretse, selle tööriista kohta on meil olemas videod ka klubimaterjalide hulgas või kui sa tahad eraldi ei leia, tahad teada, kuidas see asi käib, siis tegelikult meil on olemas videomaterjalid, kuidas seda tööriista siis kasutada, kui sa näiteks ei ole avatud aiapäeval käinud ja seda otseselt näinud. Et see on servahooldusel üks tööriistades, mis väga aitab sul seda serva paremini korras hoida. Siis üks tööriist veel, mis on klientide üks vaieldamatu lemmik, on servalabidas ja see võib samuti kingituseks tulla ja see on selline vägev abiline istutusala servade hooldusel jälle, et sellega saab servi lõigata, korrektseks lõigata, ilma et jääks neid labida hambaid ja sellega siis tehakse nii-öelda suvist sellist servahooldust ja samamoodi selle kohta on ka olemas
videod, kuidas seda siis teha. Vot, ehk siis Unistuste aiaklubi on selline mõnus koht, kust alustada oma teadlikku aiakujundust, teadlikku aia muutmist hooldusvabamaks, kaunimaks ja kuidas sa liituda saad, lähed aadressile palusaluaiad.ee/klubi ja nagu ma ütlesin, siis kui sa oled kiire otsustaja ehk siis 24 tunni jooksul suudad ära otsustada, jah, ma astun selle sammu edasi, ma võtan selle pakkumise vastu, ma võtan selle toe vastu, siis oled oodatud Unistuste aiaklubisse, kus sa saad siis nii minu tuge, nii minu ema Reet Palusalu tuge ja ka tegelikult Falgi tuge, sest et avatud aiapäeval on Falk ka sulle väga-väga suureks toeks, kas siis tööriistade teritamisel, näitamisel, kuidas mingid asjad käivad. Nii et oled oodatud liituma. Ja siin lõppu ka üks väike tagasiside Ingelt, kes jagas, aitäh asjaliku nõuande eest. Panin veel paar pilti oma aiast. Olen väga õnnelik, et olen juba 1,5 aastat Unistuste aiaklubis. Mu pisike aed on selle ajaga tundmatuseni muutunud. Aitäh Mariale ja Reedale. Ehk siis, kui sa ütled, et jah, ma otsustan terveks aastaks või ma otsustan 6 kuuks tulla, siis selle 6 kuu jooksul toimub nii mõndagi. Noh, muidugi lihtsalt liitumisest tavaliselt ei piisa, vaid sa pead ka tulema siis klubi kõnedele ja natuke seda materjali ka läbima, et saada sellest päriselt kasu. Liisa küsib, kas klubiga liitudes saab kogu aasta korraga ära tasuda ka? Jaa, absoluutselt. Näiteks, kui sa oled praegu kuumaksega liige, sa saad muuta sellega aastamakseks ja sellest boonusest kõigist ka kasu nii-öelda boonustest osa saada. Saab muuta kuumakse aastamakseks, saad tulla praegu aastamaksega, kui sul üldse mingit liikmesust ei ole, saad kõik korraga ära tasuda, on võimalik. Ja saab ka tulla arve alusel, ehk siis sa saad oma ettevõttele arve teha, kui sa tahad ja saad tulla. Nii, üks häbematu küsimus, kas boonused kehtivad ainult uutele liitujatele või ka siis, kui oma klubi liikme staatust oktoobris aastaks pikendan? Kui sa pikendad oma liikmesust, siis need kehtivad sulle ka, need boonused, absoluutselt. Nii et Krista, loomulikult. Minu lemmik servakäärid, ilma nendeta pole enam mõeldav istutusalade servade korrektne hooldamine. Just. Tööriistu saab ju ka tööriistakaupa osta või laske neid endale kinkida. Just, väga hea mõte, Hanna, et loomulikult tööriistu sul ei ole kõiki korraga vaja, sa saad ka jupi haaval enda nii-öelda seda arsenali täiendada ja sa saad ka lasta kinkida. Ma ikka olen öelnud naistele, et jõulud on tulemas, sul on sünnipäev tulemas, ütle oma sõpradele, ütle oma abikaasale, näe, mis ma tahan jõuludeks, mis ma tahan sünnipäevaks. Ja kusjuures paljud mehed on ka meil tellinud just selle mõttega, et nad tahavad oma naisele, emale, vanaemale teha seda kingitust, et nad on juba tükk aega vaadanud neid tööriistu ja see on see koht, kus nad saavad selle nii-öelda selle hea kingituse neile naistele siis ära teha. Nii, ma panin vahepeal ette ka selle kingituse slaidi. Ja kingituse slaidil on siis 10 taimerühma, mida sügisel kindlasti istutada. Sa võid selle endale alla laadida palusaluaiad.ee/taimerühmad, kui sa tahad veel sügisel praegu mingeid istutustöid teha. Ja mina vaatan veel siin üle küsimusi, mis ma siit veel leian. Sest et kõiki ma ei ole veel näinud. Nii, ja ma ei ole kõiki ilmselt ka ära veel vastanud. Nii. Nii, keegi küsib, millisest Maria raamatust jutt on. Juttu oli siis raamatust Naadi metsast paradiisiks, et kui keegi tahab raamatut lugeda. Nii, siis jah, osa põõsaid tuleb välja juurida, miks mitte ka auto ja köie abiga. Just. Täna läks ikka tuju aiaga edasi tegeleda kõvasti paremaks. No super. Aitäh sulle, Lea, jagamast ja loomulikult aitäh ka meie tublidele klubi liikmetele, kes võtsid selle aja, et tulla täna nii toredasti jagama. Nii. Hea meeldetuletus, et ei pea kõik kohe ja perfektselt tegema.
Ahah. Nii, Kaia küsib, täna oli maa valge, esimesed öökülmad hiilivad ligi, kas võib veel ümber istutada roniroosi, elulõngasid, ronivad kuuslapuud? Need on imelised küsimused Unistuste Aia klubisse. On taimi, keda saab praegu veel istutada ja on taimi, keda ma enam ei istutaks. Ja roniroosid, elulõngad, kuuslapuud, need sa võid istutada, aga ma paneks neile kindlasti mingi talvekatte peale, et see öökülm, see ei ole midagi hullu, lihtsalt need juured ei tohi seda öökülma saada. Nii, minul on ka teema mitukümmend aastat vanade Sabina kadakate kohta. Ühest küljest kena roheline ala, kuid kui mõelda, kui toreda istutusala saaksin nende asemele rajada. Just, et see Sabina kadakas on tõesti väga tore põõsas ja väga tore okaspuu, aga õigel ajal õiges kohas. Näiteks meil on Sabina kadakas väga toredasti suure kuuse all. Ta kasvab seal imehästi ja sinna ei olegi võimalik mingit teist taime väga suurt ja lopsakat niimoodi talveks rohelist saada ja istutada. Aga sinna ta sobib imehästi. Ehk siis, aga kui ta on sul ukse ees ja sul võiks seal olla palju uhkem asi, noh, te nägite täna neid jagamisi, mis seal võiks olla, siis mina valiksin alati selle, mis muutub ajas rohkem, mis annaks mulle palju rohkem rõõmu tagasi. Sabina kadakas ei oleks minu esimene valik, kui ma tahaks ukse esist näiteks kuskil kujundada. Mõnusalt innustavad lood, et edasi toimetada oma aias, algus küll tehtud, aga ikka motivatsiooni juurde vaja. Just. Kõigi esinejate ettekanded väga õpetlikud. Tänan teid jagamast ja Mariat, et tema meeskonda seda tänuväärset elutööd tegemast. Olge kõik hoitud. Aitäh sulle, Tiina, jagamast. Nii. Ja kui sünnipäevakingituse saad veel endale alla laadida ja oled oodatud siis Unistuste Aia klubisse, ma panen veel korra sulle selle lingi siia välja. See on siis palusuleaiad.ee/klubi ja kui sa oled praegu olemasolev liige, sa saad pikendada aastast, saad pool aastat pikendada, mis iganes sulle tundub, et praegu on hea aeg. Ja ma ütlen sulle ühe saladuse ka, et talv on parim aeg aiateemade õppimiseks, aiateemade täiendamiseks, materjalide läbimiseks, plaanide joonistamiseks. Jah? Just. Vot. Ja kui sa oled, nii Hanna veel jagab, minu taipamine oli ka see, et vaadata tuleb ka seda, et sul oleks pärast lihtsam ja sujuvam muru niita. Just. Nii et mina tänan omalt poolt ja suur-suur tänu, et sa osalesid tänasel sünnipäeva webinaril. Kohtume jälle ja ma loodan, et sa said siit endale nii mõnegi hea mõtte, kuidas enda aeda kaunimaks kujundada, said inspiratsiooni, et kõik on võimalik kas või väikeste sammudega ja kohtume siis juba järgmisel ajal järgmises kohas, kas või Unistuste Aia klubis. Ilusat päeva sulle!